Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уажәы иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра 25 шықәса ахыҵит. Аҟәа имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Имҩаԥыргахьоу аусурақәеи аԥхьаҟатәи рыгәҭакқәеи, анаплакы «Аԥсны машьынамҩа» аиҳабы Борис Ачба ибрифинг. Амузеи аҿы «Аҵх 2018», амузеиқәа жәларбжьаратәи рымш иазку акциа. Аԥсны аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистрра 25 шықәса ахыҵит. Ари арыцхә аҳаҭыр азы Аҟәа имҩаԥысит агәырӷьаратә еилатәара. Уи далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, убас Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи Приднестровиеи ареспублика Арцахи рҟынтә иааз асасцәа. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ҳреспублика анҭыҵ аҿахәы аҳәаразы, аполитикатә статус ашьақәырӷәӷәаразы мҽхакы ҭбаала аусура мҩаԥнагоит. Уи аусура есышықәса аҳәаақәа арҭбаауеит. Аилатәара аартуа адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩԥа ргәырӷьара рыцеиҩыршаразы ҳтәыла иаҭааз асасцәа ҭабуп ҳәа реиҳәеит. Аҳәынҭқар Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра иааннакыло аҭыԥ. Иара иҳәеит, Аԥсны ихьанҭаз аамҭақәа рзы жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа ирылахәыз аԥсуа дипломатцәа рнапы ианыз аус, мамзаргьы иқәдыргылоз азҵаарақәа рҿы адырра ҳаракы шаадырԥшуаз. За время своего существования дипломатическая служба Абхазии прошла сложный путь становления от момента создания до обретения статуса важнейшего органа в системе государственного управления, сумев добиться существенного прогресса в решении задач, стоящих перед внешней политикой страны. В своей деятельности абхазские дипломаты всегда проявляли высокий профессионализм и преданную службу Отечеству, отстаивая независимость и национальные интересы Республики Абхазия на международной арене. Неоценимый вклад в дело становления Министерства иностранных дел Республики Абхазия внесли все предыдущие руководители этого ведомства. Опираясь на достойные традиции своих предшественников, нынешний коллектив министерства продолжает отстаивать национальные интересы страны на международной арене. Сегодня на МИД Абхазии ложится бремя дополнительной ответственности по содержательному наполнению предпринимаемых абхазским государством шагов в вопросах укрепления статуса суверенной, открытой и демократической страны. И в этой работе определена координирующая роль Министерства иностранных дел. Аҳәынҭқар Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, аиубилеи аҳаҭыр азы гәыԥҩык адипломатцәа чынла иҳаракын. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба дазааҭгылеит 25 шықәса иалагӡаны аусбарҭа знысыз амҩа. Ҳара ҳусура аҳәынҭқарратә политика амҩаԥгареи уи ашәарҭадара азаԥҵареи ирызкуп. Ҳнапы иану аус иацу аҭакԥхықәра бзианы еилаҳкаауеит. Ҳтәыла адәныҟатәи аполитика аҿиаразы жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа ҳхы рылаҳархәуеит. Аԥхьаҟа аҳәынҭқарра жәларбжьаратәи аилазаара азааигәатәразы аус ду ҳҿаԥхьа ишьҭоуп, иҳәеит Ақаҩба. Реализуемый МИД Абхазии внешнеполитический курс сфокусирован на обеспечении политико-дипломатическими средствами безопасности государства, сохранении и укреплении его суверенитета и территориальной целостности, всесторонней защите прав и интересов граждан Республики Абхазия за рубежом. Эти и другие основополагающие принципы находились в фокусе деятельности Министерства иностранных дел с момента его создания в 1993 году и по настоящее время. Хотел бы подчеркнуть, что они не менялись со сменой руководства МИД. Мы придерживаемся этих принципов и сегодня, продолжая дело наших предшественников в этой ответственной работе. Иара убасгьы Даур Ақаҩба дазыгәдуны иҳәеит дара рминистрраҿы еиҳарак аус зуа аҿар шракәу, есааира урҭ рзанааҭтә дырра аизырҳаразы Урыстәыла еиуеиԥшым адипломатиатә ҵараиурҭақәа рахь ишырышьҭуа. Адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахьӡала инашьҭыз адныҳәаларатә шәҟәқәа рацәан. Аахыҵ Уаԥстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Медоев иқәгылараҿы иазгәеиҭеит гәахәаррала ари агәырӷьаратә еилатәара ихы шалаирхәыз. Наша общая борьба сплотила нас последние четверть века, и благодаря тем усилиям, которые были приложены и руководством Абхазии, и Южной Осетии, и министерствами иностранных дел наших стран, мы получили международное признание. В этом году мы все будем отмечать десятилетие этой знаменательной даты. 10 лет прошло с тех, во-первых, августовских событий 2008 года, когда тбилисский режим вероломно напал на Южную Осетию, огнём и мечом прошёлся по нашей стране, когда мы все встали на защиту нашей Родины, плечом к плечу вместе с нами находились и наши братья из Абхазии, из Северного Кавказа. Но особую признательность мы всегда будем выражать Российской Федерации. Аԥсны аҳәынҭқарреи Приднестровиатәи ареспубликеи рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи аилахәреи рзы аиқәышаҳаҭра аратификациа азура иазкыз аҳаҭыртә шәҟәқәа реимдаразы ҳапкы анҵа рнапы аҵарҩит Аԥсни Приднестровиатәи ареспубликеи рыдныҟатәи аусқәа рминистрцәа Даур Ақәҩбеи Витали Игнатиеви. Аиԥылара ахыркәшамҭазы уи иалахәыз иҭырбан Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иаԥҵаз афильм. Уи аҟны иаарԥшын 25 шықәса ирылагӡаны адәныҟатәи аусқәа рминистрра знысыз амҩа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьаҵәҟьа Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра 25 шықәса ахыҵра иазку аныҳәа аҽалархәразы иааз Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи, Приднестровиеи Ареспублика Арцахи рыдәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа. Аԥсны Ахада асасцәа бзиала шәабеит ҳәа дырԥыло, иҭабуп ахиҳәааит аныҳәатә уснагӡатәқәа рҽахьыррыладырхәыз. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аиҩызара атәылақәа рҟны аизыҟазаашьақәа рырҿиареи рырӷәӷәареи хадара шалоу. Атәыла ахада дазааҭгылеит ҳазну аамҭазы хара злоу акы акәны ишыҟоу аҳәынҭқарра асоциалтә-економикатә ҿиара. Аиԥылара иалахәыз Аԥсны Ахада ҭабуп ҳәа иарҳәеит адкыларазы, идырныҳәалеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра аԥҵоижьҭеи 25 шықәса аҵра. Аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Аԥсны машьынамҩа» имҩаԥнагахьоу аусурақәеи ҳаԥхьаҟа иазгәаҭаны ирымоуи ртәы дазааҭгылеит анаплакы аиҳабы Борис Ачба имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Аԥсны машьынамҩа» аусурақәа зегьы мҩаԥнагоит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраареи ҳтәыла ахатә харџьи ирыбзоураны. Иара иаҵанакуеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥызго аҟәшақәа хәба. Иааидкыланы анаплакы зхылаԥшуа амҩақәа 400 километр рҟынӡа инаӡоит. Иҟоуп иҳаҩсыз ашықәсазы аинвестициатә программа инақәыршәаны иҟаҵаз амҩақәа реиԥш, усҟан изхьымӡакәа 2018-тәи ашықәсахь ииагазгьы. Урҭ иреиуоуп Мысреи Афон Ҿыци арӷәӷәаратә ҭыӡқәа рышьҭыхреи аҳҭнықалақь аҿы уажәы акаҭран ақәҵара ахьыхдыркәшо адыгатәи амҩеи. Иҟоуп аусурақәа макьана аҵыхәанӡа иахьнагамгьы. В городе Гудаута, это улица 4 Марта, протяжённостью 1 километр 850 метров. Сметная стоимость 25,7 рублей. Это улица Ардзинба, 1 километр 270 метров. Стоимость 25,2 миллиона. Дзидзария, улица 1,25, стоимостью 26,6 миллиона рублей. И проспект Героев, порядка, ну, 2 километров, 1,950, стоимостью 32,2 миллиона рублей. Несмотря на то, что объекты слегка затянулись, но мы их сдадим в срок. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟарҵо амҩақәа рнаҩсгьы ҳреспублика абиуџьет аҟынтәи иазоурыжьуа аԥарақәа рыла напздыркраны иҟоу обиектқәа ртәы дазааҭгылеит аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Аԥсны машьынамҩа» аиҳабы Борис Ачба. Из собственных средств мы планируем и уже проговаривали на уровне президента, подготовлены все документы. Это просадка в селе Лашкендар по центральной трассе, мост. Там необходимо строить подпорную стену. Порядка 17 миллионов сметная стоимость. Это один объект. Второй объект. Это 15-й километр от Псоу. Там просадка и обрушение проезжей части. Тоже требуется подпорная стена. Там порядка 8 миллионов рублей. И Чёрная речка, 53-й километр. Там тоже порядка 17 или 20 миллионов рублей. Проектно-сметная документация готова, прошли экспертизу. Это всё из местного бюджета. Иара убас апресс-конференциаҿы иазгәаҭан ҳтәылаҿы аиҭашьақәыргылара зҭаху ацҳақәа шмаҷым. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Франциа анумизматтә ҭыжьымҭа хада Monnaie Magazine аҟны францыз бызшәала икьыԥхьуп Аԥсны агәаларшәагатә монетақәа ирызку астатиа. Уаҟа инарҭбааны иаарԥшуп Аԥсны абанк аусуратәы, иазааҭгылоуп агәаларшәагатә монетақәа рмилаҭтә џьармыкьа ашьақәгылареи аҿиареи. Убри азы аинформациа ануп ажурнал «Ацәаҟны». Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Амилаҭ банк официалтә саит. Амузеи аҿы «Аҵх» захьӡу акциа ҩаԥхьа аусура иалагоит уаҵәы. Жәларбжьаратәи амузеиқәа рымш аҽны аҵх агәанынӡа Аҟәа иаартызаауеит амузеиқәа хԥа. Сынтәа акциа ишеиҿкаахо атәы иалацәажәеит амузеиқәа реиҳабацәа Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрраҿы. Имҩаԥыргаз абрифинг аҿы ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит ҿыцрас иалагалахо сынтәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сынтәа ԥшьышықәсоуп Аҟәатәи амузеиқәа «Амузеи аҿы аҵх» захьӡу акциа мҩаԥыргоижьҭеи. 2015 шықәса рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи заҵәык акәын акциа иалахәыз. Анаҩс егьырҭ ашықәсқәа рзы уи рҽамардеит аҳҭнықалақь амузеиқәа ҩба. Иҳәатәуп ишцәыргахо абжьааԥны амузеиқәа рҟны улаԥш иҵамшәо ахахыбраҿ иҵәаху амаҭәарқәа реиҳарак. Асааҭ 5 рзы ахәылбыҽха раԥхьа аусура иалагоит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи. Ҳара ҳапрограммаҿы иҟоуп акультуратә ҵараиурҭа аҟынтәи амузыкатә қәгыларақәа, абалеттә студиақәа «Золушкеи Никеи» рыкәашарақәа, аестрадатә шәаҳәаҩцәа Артур Лакрбеи Манана Братухинеи рашәақәа. Иара убас иазҳархиеит авикторинак аҳасабала азҵаарақәа, ҳамҭа хәыҷқәакгьы аҳарбоит, аҭакқәа иашаны иҳазҭаз. Убасгьы зыӡбахә ҳамоу амузеи аҿы акциа иаздырхиеит ацәыргақәҵа хьанҭа «Лаҭатәи атрагедиа» иазку акәакь. Амузеи аусзуҩцәа иҭархаз авертолиот аԥҽыха маҷқәа цәырыргеит. Еиҭа ицәыргахоит рекспонатқәа иреиҳау ҳәа иршьу Владислав Арӡынба имаҵзуратә машьынагьы. Асааҭ 6 ианахыслак ауп ихадоу аусмҩаԥгатә хадақәа ианрылаго Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитература мемориалтә музеи аҿы. Сынтәа ари амузеи «Аҵх» иалагоит нас Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратәи ашкол аҿы ҵыԥх ирыман Дырмит Гәлиа имшира иазкны усҟангьы рҽаладырхәит. Сынтәа урҭ даҽа программак аздырхиеит, ихәыҷны, иаармаҷны, абри Дырмит Гәлиа, нас иара Дырмит Гәлиа иажәаԥҟақәеи ажәарццакқәеи ирҿиамҭақәа ирылоу абарҭ ажәаԥҟақәеи аԥсуа жәаԥҟақәа, аԥсуа жәарццакқәа, абри, ишырҳәо еиԥш, ахьыршәыгәқәа рыла иҟаҵоу, абас, сцена ҳасабла. Арҿиаҩ ду Дырмит Гәлиа дшынхоз, дшынҵуаз иуадақәа ирыҩналаны ирбаратәы иҟалоит адуи ахәыҷи. Урҭ ирзымҩаԥгахоит аекскурсиа. Иҳәатәуп, сынтәатәи акциа амузеи аусзуҩцәа изыркырц шырыӡбаз апоет Дырмит иԥа Гьаргь Гәлиа диижьҭеи 105 шықәса аҵра. Асааҭ 8 рахь аус анаулак апоетцәа ҿарацәа Гьаргь Гәлиа иажәеинраалақәа рыԥхьара иалагоит. Иагьхдыркәшоит алафи апародиеи рыла. Ишааилахәлаз еиԥш ашәқәа аанартуеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеигьы. Арахь имҩахыҵуа ирзыԥшу рацәоуп. Афондаҿы иҵәахны иҟаз уаанӡа уаҩы иимбацыз агеологиатә маҭәахәқәа, ахаҳә маҭәахәы ҳәа зышьҭоу, еиуеиԥшым ахаҳәқәа, уи Аԥсны иамоу абеиарақәа, еиуеиԥшым нас хәы змоу ахаҳә ҳәа изышьҭақәоу зегьы, ахқәа зегьы иҵәахны иҳамаз, уажәы, уаҵәыха ихәыҵганы, аҭыԥаҿ инаганы, еиҿкааны, нас уи ишабалак ҳәа акәымкәаны, аишьҭагылашьа ҟаҵаны, иахцәажәаны, инеиуа, ибзианы еиликаауа, абни ҳаԥсабара иамоу улаԥш иақәшәауа аԥсаатә, аԥстәы, аԥсабарагьы акәымкәаны, иара ахаҭа адгьыл иамоу ахаҭа, абеиарақәа иамоу, уи ижәбап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳазлацәажәо Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы еиҿкаахоит акәакь ҿыц. Аԥсны Ахада официалла атәылақәа данырҭаауа ҳамҭас ирҭо, мамзаргьы Аԥсныҟа иаауа ҳаҭыр зқәу асасцәа иаарго аҳамҭақәа уҳәа зегьы еиднакылоит ари акәакь. Убасгьы Амилаҭ банк аҟынтәи амузеи иаиухьаз аԥсарақәа рыхәҭак цәыргахоит. Аҳҭнықалақь аҿы акциа иалахәхараны иҟоу амузеиқәа хԥа иаадмыртыц рымаӡақәа рацәоуп. Урҭ зегьы аҭааҩцәа ирбарҭахоит уаҵәы рышәқәа анаартха инаркны. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра имҩаԥнагеит Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыҭҵааратә усумҭақәа рконкурс. Ари аус мҩаԥгатәы рхы аладырхәт ҳтәыла ақалақьқәеи араионқәеи рышколқәа рҟынтәи 37-ҩык аиҳабыратәи аклассқәа рҵаҩцәа. Аконкурс аҿы ашкол хәыҷқәа иӡырыргон афольклори агеографиеи Аԥсны аҭоурыхи ирызку аҭҵааратә усумҭақәа. Урҭ ахәшьара рырҭон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Аԥсуа аҭҵааратә институти аботаникатә институти рхаҭарнакцәа рыла ишьақәгылаз аӡбаратә комиссиа алахәылацәа. Аконкурс аҿы иалкааз аҵаҩцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи ранашьан. Ари аконкурс Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра имҩаԥнагоит 2009 шықәса раахыс. Раԥхьаӡа ҳалагеит амаҭәар афизика ала. Шьҭа имҩаԥаҳгоит ари аконкурс афизика, ахимиа, абиологиа, агеографиа, афольклор амаҭәарқәа рыла. Ҳгәы иаанагоит, шәықәҿиарақәагьы бзиахоит ҳәа. Иҵит 10 шықәса абыргцәа Аҟәатәи рыҩны аус ауеижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны шәҩыла абыргцәа нап рыдкылоуп. Ирацәаҩуп иара иахьагьы ари ахыбра ахатәы ҩнык иаззаҩызоу, зықәра еизааигәанатәыз, еицеиԥшны араҟа напы здыркыло ауаа. Зегьы ирҭахуп аџьџьаҳәа рхәыҷқәа рмоҭацәа рыгәҭаны ақәра рацәа анҵыра. Аха аԥсҭазаараҿы улахь иану уаԥхьаҟа иуԥеиԥшу заа иуздырӡом, иҟалалоит ауаҩы дзаҵәны иажәра данаԥыло. Еиуеиԥшым амзызқәа рыхҟьаны избо нап рыдзызкыло дрымамкәа зхы иазынхо абыргцәа рхыԥхьаӡара маҷым. Убри азԥхьагәаҭаны иарбан ҳәынҭқарразаалак аҿы азаҵәқәа рзы иаартуп абыргцәа рыҩны. Убас еиԥш иҟоу абыргцәа Аҟәатәи рыҩны аартуижьҭеи иахьа иҵит 10 шықәса. Араҟа инхоит 57-ҩык зықәрахь инеихьоу ауаа. Абыргцәа рыҩны 10 шықәса ахыҵра инамаданы иахьа уи аусзуҩцәа еиҿыркааит аныҳәатә усмҩаԥгатә. Зықәрахь инеихьоу ауааи ахымхәацәеи дырбан аусзуҩцәа рымчала еиҿкааз ақәыргыламҭақәа. 68 шықәса зхыҵуа Светлана Дворникова хәышықәса раԥхьа ари аҩны хыҵакырҭас илоуит. Лара араҟа данрыдыркылаз аамҭазы ҩынтә аинсульт лхылгахьан. Даара исыгын, сымч маҷын. Ацәажәара сылшомызт ҳәа лгәалалыршәоит аԥҳәыс бырг. Аха араҟа сшьапы сықәдыргылеит, сцәажәара шьақәгыларц ашәаҳәашьа сҵар акәхеит, лҳәоит абырг лхы дахлафшәа. Ой, мороз, мороз, не морозь меня, не морозь меня, моего коня. Абыргцәа рыҩны аусзуҩцәа ашьыжь асааҭ 9 инаркны 18 сааҭ рҟынӡа аус руеит. Дасу рнапынҵақәа ҭакԥхықәрала инарыгӡоит. Абра нас фышықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи. Снапынҵақәа сылшо ала, ишсылшо ала инасыгӡоит. Ҳазку аус иахьынӡаҳалшо ҳхы аҳҭоит. Ҳусура нас бзиа ҳамбозгьы ари аҩыза аҭыԥ аҿы аус ҳзурымызт. Курс лечения ҳәа абас имҩаԥырго уи ҟаҳҵоит. Егьи иҳалшо ала, азин ахьынӡаҳамоу ала, акрыгҳархом. Абыргцәа араҟа мышкы ахь ԥшьынтә акрырҿарҵоит, ныҟәараҳәа абаҳчахь идәылыргоит, ателедырраҭарақәа ирыхәаԥшуеит, иахәҭоу апроцедурақәа рзымҩаԥыргоит. Еиҭанеиааиуеит, изҭаху ашәҟәы даԥхьоит, изҭаху дԥоит, абарҭқәа зегьы нарҷыданы аныҳәақәа зегьы азгәарҭоит. Уи раԥхьаӡа иаадыртит 2008 шықәса рзы. Ааҩык абыргцәа ракәын усҟан ара инхоз. Ахыбра аҭагылазаашьа бааԥсын, лҳәоит раԥхьатәи ашықәс инаркны иахьа уажәраанӡа араҟа еиҳабыс аус зуа Анна Кәарҷиаԥҳа. Это было полузаброшенное здание, где не было воды, где часто перебои с светом, где не было необходимого оборудования, которое нужно для вас, престарелых, не было холодильника, не было стиральной машины и не было ещё тогда штатного расписания. Иахьа абыргцәа рыҩны 10 шықәса ахыҵра инамаданы араҟа инхо зықәрахь инеихьоу ауааи ахымхәацәеи аҳамҭақәа рзыршеит. Аусзуҩцәа ракәзар, иаадырԥшуа ачҳареи агәыҳалалреи рзы аграмотақәа ранаршьеит. Ара аӡәгьы ихы дахашшаауа дыҟам, аусзуҩцәа аџьабаа рыдырбалоит, абыргцәа ракәзаргьы уи пату ақәырҵоит. Аха иагьа ус иҟазаргьы абырг иҭаацәа рҿы аџьџьаҳәа даныҟоу аҽа усуп. Ишәхашәмыршҭлан аџьабаа шәыдызбалахьоу, шьала дала ишәзааигәоу ауаа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны ауахәамақәа зегьы рҿы иазгәарҭоит Иаса Қьырса ажәҩан ахь ихалара, аныҳәа. Есышықәса Амзараҿы уи иақәшәоит амшаԥныҳәа аамышьҭахь аԥшьаша 40-тәи амш аҽны. Адунеи иқәынхо ақьырсиан динхаҵаҩцәа ауахәамақәа ирҭаауеит ацәашьқәа адыркырц, Анцәа имҵаныҳәарц. Убас Аҟәатәи акафедралтә уахәама шәҩыла Анцәа дхазҵо ауаа еизнагеит ари амш аҽны. Аб, Аԥа, Аԥсыцқьа ихьӡала ишәыдысныҳәало даараӡа бзиа ибабац аишьцәа Аԥсынтәыла инхо, раԥхьа иргыланы аԥсуа жәлар иҳаланхо, ҳазегьы ҳазхәыцны, ҳахшыҩ азышьҭны ҳҟаларатәы иахьатәи амш, ари ҳазшаз иҳаиҭаз аԥҟарақәа зегьы иаарылукааратәы иҟоуп. Ажәҩан ашҟа ахалара, абри зегьы иҳаҭәашьаны иҟало Анцәа иҟаиҵааит. Ари ҳара иаҳирбеит, иҳақәиҭу Христос аԥсрала аԥсра иааины адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара шриҭаз. Аха иара 40 мшы ҳара дҳаланхеит, 40 мшы лабҿаба изырбоз иҵаҩцәа иара дышныҳәоз ажәҩан ашҟа ахалара далагеит. Абри аҵакы ажәҩан ашҟа аамҭала аԥсабара зыԥсахыз иара дышхалаз еиԥш ҳаргьы ҳхало Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа шәиныҳәа ҳашәныҳәозаап. Аԥсны Ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵреи Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш 25 шықәса ахыҵреи рныҳәақәа азгәаҭара аҽазыҟаҵаразы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа аӡбамҭа инақәыршәаны, Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа идҵа ҟаҵарала аусуратә мшы лаҵарамза 24 рылаҳәоуп ацқьара ареспубликатә мшны. Геннади Гагулиа аиҿкаарақәеи аусбарҭақәеи рколлективқәеи азеиԥшҵаратә усҳәарҭақәа рҵаҩцәеи, аҩнеихагылақәеи ахатә ҩнқәа рыҟны инхо, зыԥсадгьыл гәыкала бзиа избо зегьы рахь ааԥхьара ҟаиҵеит ацқьара ареспубликатә мшы рҽаладырхәырц. Досу играждантә уалԥшьа наигӡароуп, икәша-мыкәша аилыргара ихәҭаа алеигалароуп. Ҳалшарақәа еилаҵаны, ҳреспублика зегь реиҳа ицқьаны, иԥшӡаны иҟаҳҵап ҳәа азгәаҭоуп ааԥхьараҟны. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ашоура ҟалоит. Уахынла 14-20, ҽынла 25-30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, џьаргьы иашәымган, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ.